Cä Nhialic pïïr. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Bishop Akuɔi cï Mawut, Mawun Thɔn Ŋaŋ. Cï jam. Ë dik. Kë yan ë thiëc, acan wɔk cï bɛ̈n ke cï gääu. Mawut yen ke raan töŋ kɔ̈k Bor ë masulin tɔ̈ Kakuma. Ku ke mashakil wään ke kanitha lɔ ka it. Aa luel acï ke juɛ̈ɛ̈r week. Apiɛth arëët. Amar ëkööl ë amar ke kec arëët. Kɔc cï jam ë nhial, aca ke gɔ̈ɔ̈r kedhia. Kɔc cï jam aa kɔc ke 30. Tïŋ ë tɔ̈ wɔ kanitha yic. Ku wedhie, we ca ke gɔ̈ɔ̈r yeŋö cï ŋa lueel, ku yeŋa cï ŋa lueel. Kɔc cï jam ku lueel, Malek Diocese abï dhiɛc ke tɔ̈ cï manden ɣɔn, acï lɔ tɛ̈n, ku ka cï lɔ tɛ̈n, abï tɔ̈ cï Malek. Atɔ̈ wërëŋdiɛ̈n yic aa kɔc ke 21. Kɔc ke 30 yic. Aa kɔc ke 21. Aber bɛ la bɛ̈n ke kɔc cï jam. Nɛn adë, aŋuɛ̈n bï kɔc röt maar, aa rou ku ka diäk. Atɔ̈ wërëŋ yic, ku ye ŋa cï ŋö lueel. Man apiɛth arëët wek kɔckuɔ, kë cï wek lɔ̈k mat ke wɔ liu thïn, anhiaar ɛn Malek. Acan na lɔ̈k ku bɛ̈n ku jiɛɛmku luelku këdan nhial ku piɛŋkë ku jɔkï la cuɛk. Aluel ka cï piɛth yïn, acï ke la riɔ̈ɔ̈ŋ nïïm. Man ë lɔ̈k dik min cï wek ke lɔ̈k cuɛ̈ɛ̈r ke wɔ liu thïn. Ku ka ba jäl juɛ̈ɛ̈r wek gɔl rɔt tëde. Go a kanitha, ku community, ku siasa, ai tɔ̈ tök. Man wek kɔc ke kanitha, kë yak looi, cï raan ë lueel ku lueel, ka luɔi ë këdië wën Nhialic. Ë ya këdu wën Nhialic, ku ke raandun tɔ̈ kenë yïn, aye bï nyuɛn. Aye lɔ kɔɔr abï la dhiɛl thïn. Acä piŋ ɣɔn wäär thɛɛr ë tɔŋ, nɔŋ kɔc ke tɔt ke cï tɔ̈. Alueel anɔŋ kɔc ke tɔt cï nyal la jɔt rɔn ku lek buɔc nɔm wɛ̈r yiic, bï la yor nɔm go la mou, cie yen. Kɔc ke lɔn ke cie kɔc kanitha. Na ɣɔn cï nyal la mou, go la dhuk ciëën ke cïn yï tiŋ piɔŋ riääk. Aake bï riɛth, ë bï la dhuk wala. Ku ke lɔ ke raan ë tɔt. Ke raan ë kanitha ɣɔn ake bï puk. Kïn guɔ lɛ ɣɔ̈k ke 25 bï yök. Acï ke yöödë. Ëmɛn yï raan guëë lueel, ee wɛ̈tdiɛn ke wɛ̈t Nhialic. Ku lɔɔr ku looi tök. Ku nɔŋ kërɛɛc lɔ looi, ke kanitha acie bï la yök, ayï nɔm ë lueel raan ë bɔ̈ nɔm. Ye abun, ye lay reader, ye bishop, ye manager, ke lueel ke raan ë guɛlɛ. Ku le rɔt bï la dhuk ë guɛlɛ yiic. Ye raan ë gal, ke lɔ bï la dhuk gal yiic. Yen ke caŋ de ya. Man week, kë kaar ba lɛ̈k week. Kɔc kuɔk ë Kolnyaŋ atɔ̈ thïn. Aa röt tɛɛr piny. Anɔŋ kɔc kääc kenë Akudit. Anɔŋ kɔc kääc kenë Anuur. Ku kɔc kääc kenë Anuur, aa kääc kenë Badi. Ca piŋ? Ëmɛn yak tïŋ, wɔ jam tënë, wɔ nɔŋ kɔc kën bɛ̈n. Mɛn yï raan ë gɔl. Raandun kën bɛ̈n ku le këde looi miäk rin ke gɔl, wala le looi rin ke Kolnyaŋ, ke kën aba nyic. Dɔc ke jam, ke kërac kën tuɔl. Yen ke caŋdu yïn Adöl. Yen ke caŋdu yïn Guala. Yen ke caŋdu yïn Korok ku Malual. Ku yen ke caŋdu yïn Cuɛi Kër ëbɛ̈n. Ëbɛ̈n ya, abaŋ. Ë bä nyic, bï raande bï dɔm. Acaŋ bä lɛ̈k en, acaŋ piɔ̈u naŋ ë kënë, ke kë cï baai lueel. Nyaai rɔt thïn, ku rɛ̈ɛ̈r cï kɔc kuɔ̈n, ku päl këde piɔ̈ndu. Acan ë kënë abï rɛɛc, abï la dhäl kɔc yiic nhial. Acie wɛ̈tdu yï tök wën Nhialic. Acan acïn raan ë Nhialic. Raan ë Nhialic aye caa, ke muɔny Guala, ke muɔny Adöl, ke Nyara, ke Awan, ke Biöŋ, ëbɛ̈n ya kuat thok. Ma ë cï Nhialic lueel ɣɔn, cak raan kë thöŋ ku röt. Ku jɔ we bɛ tëë ba bɛ ya gabail, ba bɛ ya jur, ku yak wuɔ̈r. Ma ë tëë Nhialic ɣɔn ya cï raan tai. Man ayï Nhialic lueel nɔn, ayï kanitha lueel, nɔŋ kɔ̈k ke tai, ke kɔ̈k aa liu. Yen ka yïn lɔ man a lɔ rok, cä le yïn cï kanitha yök. Yöŋ yen kanitha liu, acan acïn ë kɔc. Agut lɔ rok cä le yïn tït, yïn cï jɔŋ rac acï yök. Acan jɔŋ rac ë tɔ̈ kɔc thïn. Amen, amen, amen. So ke ka ke ŋuan, go akuma, ku lɔ rok cä lic, ku cïn kɔc, ka cïn akuma. Cie tök. Abɛ lɔ rok cä lic, ku nɔŋ kanitha, ku cïn kɔc, kïn cïn kanitha. Abɛ lɔ rok cä lic, jɔŋ rac ku kɔɔr, ka cï yök të cïn kɔc. Cie kën ke diäk käkë. Adiäk. Yebga, ë ke community, yen ka ye këriëëc rɔt gɔl thïn. Kanitha, community yen ka yen akuma bɛ̈n bei thïn. Kɔc community ke ka kɔc akuma. Kɔc community ke ka kɔc kanitha. Ku ke ka kɔc jɔŋ rac. Ku jɔŋ piɛth. Ca piŋ? So, akɔɔr ku wɔk yadë, kë looi ë tï ɣɔn en ë lueel ku lueel a, wöŋ ku le tai dhïn tï, ë ka la ciɛth kɔ̈k kɔ̈k, ale ke wäl wei. Ku le rɔt ale ke jam la bɛ̈ɛ̈i, wöŋdu ku cɔɔi tai. Ka la ciɛth dhïn dä pei, ale ke wäl wei. So, ë cu ɣɔ̈k kuɔ, cu ke bï cɔɔl tak. Kuɛn bï jäl lɔ jamic. Yöŋ bï jam. Ɛn tɔ̈ thïn ɛn Malek. Ku kë yan tɔ̈ thïn, agut cï kööl wäär. Wɔ cï lɔ fi social media wɔ në Diktor Aŋö. Ku kë yen wɔ lɔ thïn, bade ke wɔk riɛth. Ɛn, ku Makuënde Luɛɛth. Alueel ka nɔŋ siasiyin dït tɔ̈ paan Bor. Kek aa liääp kanitha nɔm. Ee kë cï bade acï lueel. Ku wërë ŋa tɔ̈ kënë ɛn, jarida yic ëbɛ̈n aya lööm ku tääu. Na wäär ku jɔk lɔ guɔ jäl lɔ ku ja nyuɔ̈th thaapin. Ku jarida töŋ dhatu, acïn nɔm akuëi, acïn nɔm dhuk nɔm. Acï lueel bade, ma yöku yïn wäär looi la bï dik, can bï naŋ dɔ̈ɔ̈r ë kɛm kɔc, go lɔ ku rɛɛcë. Dun ë bɛ jam ye siasiyin, jɔl këdu looi tök. Can yïn cï wɛ̈ɛ̈r cï la lueel nɔŋ bɛ̈ny, ku yïn ke lɔ nɔŋ bɛ̈ny, go lɔ ku rɛɛcë. Ɛn ë tïŋ, yöŋ loi rɔt, ɣɔn gɔl en rɔt, ë gɔl rɔt ke ya kudït. Diocese Makuac, ku diocese Anyidi, ku diocese Cuɛi Keer, ku jɔl akudït jɔ abuun, ke Jɔŋlei bɛ̈n le ke cɔɔl ku lueel bä tiɛŋkë. Kɔ̈k akɔɔr bï aa diocese. Ku na bï aa diocese ke kën aa looi, arabia bishop akɔɔr, riän bishop akɔɔr, paan bishop alooi, meya bishop abï, kanitha ayïk. Kakë ku cakë looi thok, cakë bɛ̈i thok bei wedhia, ke diocese duɔ̈n abɔ̈ bei. Looi akudït looi ya. Ɣɔn cïn akudït ë looi ya, acï jäl lööm ku jɔ thel aŋu jɔl ke la tïŋ lɔ kɔc Makuac, lɔ kɔc Anyidi, ku lɔ kɔc Cuɛi Keer, go ka kɔɔr kek kedhie, go ka yök ke ke tääu thok thïn. Go akudït go wër ë jak dɔ̈t, ku jɔ yiɛ̈n Deŋ Bul. Daniel Deŋ Bul ke ba de ŋoot ke kën bɛ̈n. Këdäkë. Ka ŋa ke looi thok kedhie, kɔc ka ca arabia ken kɔɔr, ku kanitha looi, ku wa tɔ̈ ku ŋö bɛ̈n. Man apiɛth bï ke looi ke ŋö? Ke diocese. Go Deŋ Bul go lɔ ku lueel, alueel man thaadiɛn ban alanhdië kan piny ë thiɔ̈k. Amanë, aba ja waan bï raan jadid, bï jäl ben londe ja bï gɔl. Go akudït go lueel akake. Ku la Deŋ Bul, yen Bul le piny. Ku luel diocese ke abï kɔc, ku yen lɔ tääu waŋ Bulei. Tääu waŋ Yen Bulei. Wɛ̈r nyɔl. Aiwa. Yen ka kek ɣɔɔ ye. Kënë tïŋ, yen ka, ë kënë. Lɔ tääu waŋ Bulei, kënë wɛ̈r nyɔl. kuɔ ke aka ken acï ke tiɛŋ thok thïn. Go tïŋ go akutdït go liɛɛc piny. Yöŋ en kë cï looi ake tiɛŋ thok. Yöŋ en e waan ku ya kë tï en e yen kɔn la bɛ̈n. Go puɔl. Ku leer ku tɛ̈ɛ̈u waŋgule. Ku kɔ̈kkä, ku deer ë thok. Alɔ kɔc cuɛr, ke ba deer la cuɛr, ba deer raan la tiaam ë thon tök. Cie yen. Kɔc wën ke rou, aröl amär raan tï ku jɔ ba deer jɔ la cuɛr, go jɔ la tiaam ë thon tök, le raan wuöör ë thon tök. Ake tɔ̈ ke ye tɔŋ wën thɛɛr. Na jɔ ba deer jɔl bɛ̈n, ka akutdït ë käŋ jɔ gam. Jɔ luel ayïn ba deer. Ka wäär ë luel abak jɔ lɔ̈k looi din bul ke. Looi ke, ë cɔɔl, ë luel cï cɔɔl cï bɛ̈n Bor en. Ku jɔ loor këdït arëët. Abï jɔ jam ku jɔ lueel, Malë ku Bor, yen ke Jerusalem da wɔ kɔc ke ECS, kïn lueel ya. Ku jɔ lueel kakë, abak la gam. Abï la bɛ̈n bei. Cie ye? Lueel cï jɔ bï lueel bishop. Ku lueel man cïn ke gam ɛn, yïn bï nɔm la waar Juba. Ca tïŋ, bï gɔl mushkila rɔt ka. Ku lueel ka ba ke la looi. Na leer Juba, go lɔ ku wɛɛr ë nɔm. Kë cï la looi, alueel ahut ke adiäk. Ahut ke diäk. House of Bishop ku lay readers, ku ke kë abun. Alueel ahut ke rou ala cuɛt nɔn adë ke ŋadï ka. Abï ke bei. Aka ka cuk gam abï ke bei. Kun ë diäk, yen ke jäl a jam ka, ë bishop ë jäl a jam ka cï looi. Ku ganun kanitha ë jam na cï hut ke rou. Na cï këdä gam, ke këdä ë bɛ̈n bei ke löŋ. Ca piŋ, yen ke të bï a riir. Ca piŋ. Acï akutdït acï jɔ yöök, kë wäär lueel abï la looi, ë la rɛɛc. Acï hut ke rou acï la gam, ku leer ku reec. Acï ber a wɛ̈ɛ̈r ë Nhialic, yen ë luui. Ku ka cï ber bɛ ya löŋ, yen ë kuany cök. Ku jɔl a riir la bɛ̈n ka, ë bä nyic ke wei. Ku ganun wäär ŋoot ke kën waar yic, ee ya akutdït, raan cït man akutdït ë yiɛ̈n löŋ, acan bɛ kɔc ruɔ̈ɔ̈k. Ku jɔ löŋ jɔl akutdït kɔc luɔ̈ɔ̈k, ku jɔ löŋ jɔl waar. Ëmɛn ë löŋ jɔl akutdït bɛ bï cöu, ë cïn ë löŋ thɛɛr, ë löŋ jadid. Ariir ka, yen ke kë tɔ̈ kenë jö, ë bä nyic, ë gɔl rɔt ënɔm, ku ye ŋa wäcë. Ku yen ka ye dik, wek kɔckuɔ, bu bishop jö, bu leec. Kuen ke Article 28C. Aiwa. Cie yïn bɛ kuen, këduɔn. Këduɔn aŋɛ, 28C ë luel, a function of the internal archbishop. Luɔi de archbishop acan yen, ë ye lon primate ku akë bï jɔr yïn ke archbishop. Yïn ke archbishop. Yïn ke internal archbishop, ë luel Article 28, sub Article C, to visit officially all the dioceses in internal province. Or D, to arrange for the confirmation of appointment of a person duly nominated to be a bishop within internal province and consultation with the archbishop and primate to conduct or consecrate the archbishop or to consecrate the bishop. Bishops. So Akudit was given full authority. Be ye bishop tau. Ca tïŋ? Ye constitution ë luel ya, ku ka kuc kɔc kɔc wei. Mana ya Akudit ë luel, ë? Kë kuany, kë luɔi, ë kë cï gɔ̈ɔ̈r ë löŋ ë kanitha yic. Ku ke yen ka reec yï Deŋ Bul kënë baden. Ca tïŋ? Ë thök. Na wäär Akudit ë lɔ. Ku ke lɔ ku lieu ku ler gadhi nɔ. Kë cï gadhi bï lɔ gɔ̈t acï lueel nyɛ, en ka cɛn Akudit jäl bï nyaai. Ku jɔl Akudit jɔ bɛ gɔ̈t. Kë cï gadhi lɔ gɔ̈t alueel ëlë, nyɛ Akudit was an procedural. Nyɛ Akudit ë tɔ̈ löŋ kɔ̈u ë cie yiic. Man apiɛth bï kanitha, bï löŋ jadid lɔ looi, ku be kë rɔ Akudit bï jäl a tïŋ. Kënë ka cï jäl bɛ bï rɛɛc, akën kë bɛ bï looi. Ëmënë, akutdït ë jam ë looi yiic. Ku ka lueel ba de kënë kɔc ke cath kënë yen ë looi kë yiic. Ku yith aa jɔ rɔk. Ku ka jɔ baai jakï thɛl ënɔ. Ca tïŋ? Wäär cï wɔ ye tïŋ ke wɔ ye siasin. Ku yuku community. Ku kɔc juöör nyum agɔt luelku kënë. Aliu ŋadï, aliu Duk, ku ka liu Twic East. Të tɔ̈ en thïn, ë Bor County. Ku wɔɔk, wɔk aa kɔc Bor County. Ku wɔ ye MPs, wɔk aa lui kɔc Bor County represent. Ku kac kɔc kuɔ. Ë kënë ku ye, yeku tïŋ kënë adɛk abï rɛ̈ɛ̈c abï la bɛ̈i, ke cïn kë ye wɔ wo thok deer, ku wɔ cï jam. Ku yöökku kɔc diocese kɔ̈kë, week, wek kɔc diocese ke Twic, wek kɔc diocese ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, kɔc diocese ka ŋadï ke Wɛ̈ɛ̈r Nyɔ̈l, wek kɔc Duk. Acïn kë we bɛ̈ɛ̈i kënë yic acan, acïn mushkila nɔŋ week. Ca ke tɔ̈ bï ya kɔc ke Bor County, ke bï kuany cök. Ë ka bɛ̈n thïn, cïn wën wäär cï wek piŋ, yï Thuny Agɔ̈t aa bɛ̈n thïn. Cie ye? Yï Manyɔŋ Biaar aa bɛ̈n thïn. Ku ke ka cath kenë ŋa? Kenë Anuur. Ca tïŋ, en ka cïn ë jɔ bï tïŋ ku jɔ lueel, yöŋ ke kɔc cïn mushkila la bɛ̈i. Ee kënë yic, mana akɔɔr bï kɔc Bor County bï kɛ̈ɛ̈k. Ku Anuur acä piŋ ë jɔt, ku leer ku piöth ë Panyagoor. Ku abun aye piɔ̈ɔ̈th ë kɔc ke yiic. Ku aluel en ye bishop, Archbishop Bor Diocese. But ma cïn aŋadï nyuɔ̈c, cïn akutdït nyuɔ̈c. Ku luk atɔ̈ gadhi nɔm. Ku acï gadhi lueel man tɔ̈ wek tënë acïn kë looi. Agut thaa ben luk thök. Gokï röt jɔt kenë Anuur, ku leer ku piöth Anuur. Mana wɛ̈ɛ̈r gadhi acï rɛɛc. Abɛ lui löŋ kɔ̈k. Ca tïŋ? Kënë acuk ja tïŋ ku luelku wɛ̈ɛ̈t ke ke kɔc kuc. Akɔɔr bï anäc la thɛl paan Bor, Bor County. Go kɔc Bor community tɔ̈ Ajuɔc Magɔt ke ye nɔm. Gokï mat. Ku tɔ̈ ku thïn. Wën yï Maulana Biaar, Biaar Deŋ Rit. Gokï mat, ku luel akë loi rɔt, acie yic. Bï kanitha, ku kɔc kuɔ cɔl näk röt. Ke kɔc yï kanitha ke lueel ye kɔc ke, ke ka kɔc wɔ cuɛth. Ku ke ka kɔc tɔ̈ wɔ keek barlamani. Na ye kanitha yök nɔn adë bï kɔc röt nɔ̈k ku nhiɛɛr, kënë acol buk gam. Gokï wërëŋden gokï gɔt. Ku leerkë nɔŋ baden, go baden lɔ këde röt. Goku bɛ nyuc, ku wɔ ye MPs, kɔc kuɔn cakë kuany Bor County. Ee ɣɛn, Biar Deŋ Rit, Makuën Luɛɛth, Makër Thiɔ̈ŋ, Jun Malɛr, Nyan Acäŋ Nhial, kuec, ku Deŋ Tiɛɛl Ayuɛn, wɔ ye dhorou, ku yuku bɛ̈t. Ku jɔ bɛ nyuc wɔ pɛ̈i, ku jɔku wërëk jɔku gɔ̈t. Ku jɔku lueel kë cï community leaders gɔ̈t, ee yic dik, ee kër Bor County. Acïn kë kɔc counties kɔ̈k lɔ bɛ̈i thïn. Ku yïn, yïn ba de kë looi, abï kɔc kɛ̈ɛ̈k, ku wa cuk nhiaar bï kɔc kuɔ röt nɔ̈k. Looi yic apiɛth, yöŋ cuk gɔ̈t, acuk lueel, yïn ba de, cï be lon ë cɔl bɔ̈, ku bï ciɛ̈n naŋ ë röt. Ee kë tueŋ, akutdït adhur, can bï kanitha bï mat. Can ayuk yök ka wuk në cï ke juiir kedhie, akutdït ë nyiɛɛi ë gɔlɔk, ë nyiɛɛi ë löŋ kɔ̈k, akutdït adhur. Ku kë tɔ̈ kënë yic ëbɛ̈n wek kɔc kuɔ. Na gam ŋadï na tɛ̈ɛ̈u diocese Anyidi, ku diocese Makuac, ku diocese Cuɛi Kïïr, ku mat ke röt, kë we cï bɛ juiir wek kɔc Bor. Ka na be raan de la cuɛ̈ɛ̈r miäk, yen ke kë tɔ̈ wɛ̈ɛ̈r kɔ̈u bɛ̈n, na le raan de cuɛ̈ɛ̈r miäk, ke we bï tiam, wo we bï raan ë piɔ̈nduɔ̈n cï kɔ̈k kɔ̈k kɔɔr, ke ka bï la bɛ̈n. Kën aa siasa kënë, acï bï raan wɛ̈ɛ̈r Nhialic. Cie yen, goku wërëŋda gɔ̈t, ku luel ka akutdït adhur. Ku diocese wäär cä akutdït ke tɛ̈ɛ̈u, agam ke kënë bï cït ken. Ku akutdït ayïn, pɛ̈i ke ŋuan, pɛ̈i ke dhïc. ben ke kanitha matic. Ku na cï kanitha matic, acän akut dït ë cï gät wën thɛɛr ɛn bï lɔ maac. Na cï kanitha matic, ke ka bï handing over, abï yiɛ̈n ŋa? Mɛnhden cɔl Anur Ayɔm. Tɛ̈n ɛn, ku Biar Deŋ Rit, ku wɔ cï röt jɔt, ku wɔ cï lɔ nɔŋ Anur. Ku luelku yïn Anur, ku cï rɔt wuɔ̈c, yeŋö yïn rɔt cɔl ë piɔ̈th? Panyagoor, raan ë piɔ̈th kɔ̈k ke yiic. Yïn kɔɔr ba kɔc kɛ̈ɛ̈k. Na cie Bor ke pɛ̈i, ë ka ya thɔ̈ɔ̈c kën gɔ̈k ka kɔɔr bï rëër thok. Cï kën ë rɔt wuɔ̈c ëde kɛn gam. Ku yïn, yïn mɛnhda, yïn nhiaarku, akën aa yïn bï bɛ̈n nyin akut dït yic, ke ka cuk man. Lakin yïn kɔɔr ba bɛ̈n ke kanitha cï yic mat. Ëmënë, luuiku bä akut dït dhuɔ̈k. Pɛ̈i ke rou ke diäk bï ke nɔ̈k, ku yïn ka bï bɛ̈n nyin akut dït. Wɔ cï lɔ nɔŋ en aku jam pɛ̈i ke rou ku nuth. Abï ciɛ̈r kë cï gam. Ca tïŋ, ke bɛ lɔ gany. Na jɔl wërëŋ, cuk jäl lɔ, cuk bɛ gɔ̈t, ku leerku wën ë Biaar. Cuk thany, ku leerku wën ë Biaar wɔ MPs. Acan, ayuku lueel lɛ̈k kënë, ku le tuɔl miäk ke mushkila. Ku nɛ̈k kɔc röt. Wɔ kɔc wäär cä ke kuany, wɔ bï ke ya thiëc, yeŋö cä looi, ku jɔ week ŋuan. Ku na kën ku kë cït kënë looi, ma ke wɔ cï thuëëc. Kë yen wɔ kuany ke ciɛn enɔm. Ku luel ka loi ku ke wɔ ye kɔk, en ke ye wɔ wërëŋ gɔ̈t, ku toocku piny, ku gɛɛmku. Ku wërëŋdɛn acï bɛ lɔ ku ber bɛ nyuɔ̈c nɔm yen ŋadï, yen bädï. Na ɣɔn ke jɔt rɔt jɔt ëtök ku le nɔŋ Salva. Ku jɔ lueel kënë aca nuan yïn Salva. Amɛnë, aŋuɛ̈n ba lɔ thïn acan kanitha ë nɔm liääp. Go Salva lueel ka piɛth. Cɔl yï Kuɔl Manyaŋ, yï Makuën Luɛɛl, Mariar Benjamin, Nyandeŋ, Deŋ Dau, ku Agau Jɔŋkuc. Acï ke cɔɔl ke kɔ̈kkë. Wɔ liu thïn. Kë cï lɔ bɛ̈n amaric, ke ke ciëën. Ke jäl a yök, ku lueel kënë, acan bï kanitha tɔ̈ ke cï yic mar. Alueel cï wërëk kuɔ kueen. Kë kën ku gɔ̈r wërëŋda yic, ee bä ku dït bï apology bï gam. Ku ke tɔ̈ kën wɔɔk, ku lueel jɔlku puɔ̈t. Anɔŋ cï ben lɔ bɛ̈n thïn miäk. Ee kënë jal bï lɔ bɛ̈n, ku lueel kë bï looi, aku dït, aba apology gam. Ëtök. Na cä apology gam, ke baade aba aku dït abï dhuɔ̈k. Na cä aku dït dhuɔ̈k, aku dït abï naŋ pɛ̈i ke diäk, ben ke kanitha matic. Cï yen kënë. Abë diocese wäär cä aku dït ke looi, agam keek kenë bishop ken. Na cïkï röt jäl looi kakë kedhie, ka aku dït abï kɔc abï ja cath kenë Anur, ku lueel wek kɔckë, kë wäär cï wɔ kɛɛk ë thök, ëmɛn ɛn lɔ piny, ku Anur Ayɔm abï jäl lɔ thöc yic. Yen ke kë cï gɔ̈t, ca tïŋ. Man wäär cïn ë gɔ̈t, acan ɛn cï bɛ lɔ tïtï. Wäär cïn ë gɔ̈t aya, acï baade cï bï lɔ kum. Ku cï dɔc luui thïn, abënë kë wäär loi rɔt ë laŋ bäär bï jäl bɛ tuɔl. Man wäär cïn jäl bɛ tuɔl, wɔ cï ke ja cɔɔl. Aku cï gavana ye cɔɔl, ku Diktor Aŋɔ̈ɔ̈c ja cɔɔl, wɔ cï jäl lɔ bäny nɔm. Ku jɔl baade jɔ cɔɔl, ku luel abär, wäär pɛ̈nydï, cï pɛ̈i nïn dhoŋuan. Baade ye cɔɔl, ku cï kɔc bɛ̈n kedhie, go bɛ̈ny luel cï baade bɛ̈n, go luel ka kën bɛ̈n. Go baade go tiit bɛ̈ny thɛɛ ke ŋuan, ku cï bɔ̈. Kɔc cï bɛ̈n aya nu, ku Dina Bul. Ë lɔŋ ë kanitha kënë. Ku aku dït ë bɛ̈n, ku ɛn, ë Makuën Luɛɛth, Jɔŋ Ariŋ, Jɔŋ Riääk, Aŋuŋ Kuɔl, Agäu Jɔŋ Kuc, ku Kuɔl Manyaŋ, ku lɔŋ tï, ë Dina Bul, ku ŋadï Deŋ Lual, Abu Cok, ku Mayen, ku Kulaŋ Mayen, ku Biur Asuɔt. Ë Greater Bor kë cïn kɔc ja cɔɔl. Jam ë bï lɔ piny. Acie akutdï jäl thiëc. Anur ke kan cɔ jam. Go akutdï lueel, ku lueel, ɛn acïn kë luɛl wan Anur. Raan nɔŋ wɔ jam ë ba de. Ku eeŋö cïn ba de bɛ̈n bɛ̈ny? Can ba bï piŋ thok. Ku ë cï akutdï cï kan lueel yïn bɛ̈ny. Na gam këdun, abï yï Deŋ ë Bul, ku Deŋ ë Dääu, abï lɔ riɔ̈ɔ̈k ke cï ba de cï bï la gam. Go lueel lɔ gɔ̈t, ku ɛn ka bï ke cɔl leer keek, go lɔ ku gäär. Man cïn ë gɔ̈t acï Diktor Mariaar, cïn Makuei, acï laar, go lɔ ku tɛ̈ɛ̈u. Na jɔ kɔc lɔ bɛ̈n, ke cï jäl thiëc akutdït. Go lueel, yöŋ, ba de ko bɛ̈ny, an cïn jam wan Anur, ë ba de ka nɔŋ wɔ jam. Go lueel an ye rɛɛc thok. Man na naŋ kë bɛ̈nyduɔn dɛ pei, ke ba lueel. Ku ɛn acï këdiɛ̈n ca, man yïn bɛ̈nyde, yïn bɛ̈ny yïn cï Salva. Këdiɛ̈n ca lɛ̈k ɛn ba looi, ca ɣɔn cïn tɔ̈ piɔ̈u, aca bï gam, aca yïn bɛ̈nydiɛ̈. Ku luɔi, ku kuen Mariaar go tïŋ këpiɛth. Go laar, akën ba de akën la bɛ̈ɛ̈r. Badal ma bɛ̈n la bɛ̈ɛ̈r, ku bɔ̈ bei maktamdu yïn bɛ̈ny, ë mafrud bï yïn gät, ku bï ɛn jai yɛn copy. Ke kë cï la looi, ë ɛn la gät, ɛn akutdï, ku ler ku yïn copy. Kënë dhɔl, anɔŋ bɛ̈nyden dɛ pei, ka bï jäl lueel. Akutdï, ke tïŋ, go bɛ̈ny jäl lueel ka bï dhiɛc ke looi. Ë ku an a dhiɛc ke dhuk piny. Ku ka bä jäl jɔr we yï Mariaar, wen ŋadï, wen Makuei ku laar ka. Go ke bɛ looi, pɛɛi nïn 11, ku jɔt, ku ler ënɔŋ ba de. Go ba de go jäl yök, go lueel, o ka piɛth. Akutdït aba tääu. Ë mafrud bï tääu pɛɛi nïn 25. Pɛɛi nïn 5. Eh? Pɛɛi nïn 10 ku bɛ̈ɛ̈i. Pɛɛi nïn 5. Go akutdït go lueel an, abï ɛn tääu, bï ɛn dhuɔ̈k. Can abï tääu, ku bï naŋ pɛ̈i ke diäk. Ku bï kakë bï ke gam kedhie. Go akutdït go lueel kɔc cä, an cï lëu bä tääu, ku kɔc cä liu. Go lueel, o ka piɛth. Ɛn an lɔ Britania. Acan ka cït kakë loi röt. Raan dïït kanitha pan Leŋlith, acï barlaman cɔɔl. Ka wäär ben kɔc aa piɔ̈ɔ̈th kɔc ë röör thiaak. Eh? Acïn ye cɔɔl barlaman kawajat. Ku na cï yïn cɔɔl yïn raan kanitha, ke yïn kɔn bänydu akɔn kan piny ku jɔl kan lɔ ke yïn ë muɔɔth piny. Ku ke member bita parliament. Kwais, go ja cɔɔl ba de ku luel yïn ka bï ja bï tɔ̈ yïn ye acting. Ee jai. Ee jai. Cu thic cï luel wa yïn lɔ acting in gay. In gay church. Go jai ku ke lɔ. Ee lɔ. Ee lɔ ye. Gay. Anɔŋ kë tɔ̈ piny ya, anɔŋ kanitha kɔɔr cï gam bï röör röt aa thiak. Ku bï diäär röt aa thiaak, ku ka tɔ̈ yï ba de atɔ̈ cök thïn. Ku ka cia kanitha dïït pan Leŋlith acï gam wäär. Ëmën kɔc dïït ke Afrika aa jäl. Luel ka liu nɔŋ wɔ kënë ben moc aa thiaak ku thiaak thiaak. Ca piŋ, na jɔ ba de la dhuk wäär, ke ba de bï thiär nɔm. Go ja luel kë ba looi, akutdït abï dhuɔ̈k, ku kɔc jäl ë köl töŋ. Kënë tïŋ, abï dhuɔ̈k, ku ka bï jäl, abï lɔ paanden ë köl töŋ. Awɔ cï lɔ kanitha. Go wala cɔɔl bei. Ku diocese kɔ̈k abï ke jäl lɔ̈k tak. Jäl lɔ̈k tak. Akɔ̈k ke tɛ̈ ke löŋ kɔ̈k. Go akutdït go lueel, ë? Apiɛth. Ku nɔŋ kë wäär pɛ̈i ke diäk. Ku nɔŋ kë wäär ë diocese kɔ̈k ke diäk. Bï yɛnde. Go luel kënë aliu ganun da yic abu jäl lɔ̈k. Abu jäl lɔ̈k tak. Ku kë cï gɔ̈ɔ̈r maktam ë bɛ̈ny yic kakë kedhie atɔ̈ thïn. Go akutdït go luel yïn Deŋ Bul. Ku yïn Badi, apiɛth ba jäl lɔ Bor wën ë ɛn. Ku be diocese ke kedhie, bï ke lɔ cɔɔl, ku ba lueel thoŋdu. Go lueel ku na wäär yak a lueel ya mɔny door an cï de lɔ. Go lueel ɣok ke apiɛth aca rɛc. Deŋ Bul, ë kë yak looi Juba, ë kɔc la liääp Bor, wɔ bï lɔ Bor wɔ nïn. Ku ba lɔ lueel thoŋdu, acan bï piŋ ke yïth. Ku ba piŋ bï bɛ̈ɛ̈r yïth. Go Deŋ Bul go thok deer. Ku lueel, na ye we cï we thok deer, ke an bï jäl lɔ. Aba la lɛ̈k ke kë ca lueel, Ku aba la bɛ̈i. Yen ka nɔŋ amar wäär looi kë pɛɛi nïn rou, pɛɛi dhorou. Aman an cï lɔ amar yic. Ku acï lɔ wën, kuɔn acï lec. Kë cï la lueel, kɔ̈k, Malek, kek wäär kääc ke, acie raan akutdït, acï kääc kenë akutdït, ku ka cï kääc kenë Badi, ku acï kääc kenë Anur, aa kɔc kääc, kääc den ke thɛɛr. Aake jäl cɔl amar, gokï jäl lɔ, abï jäl lɔ ke ŋö ke observers, ke kɔc bï la piŋ. Ku ka cie kɔc lɔ bï cuɛr, yen kë cuɛr, acan acï tɔ̈ kënë yic. Man ɛn cï jam ɣɔn ë bishop, ku jal lueel kënë aloi rɔt, man kɔc Malek acak la yïn. Ya tïŋ, kë cï bï la maar ë la lueel, kë wäär cï bɛ̈n bei maktam ë bɛ̈ny yic. Acan anɔŋ këdït cath piny, wek kɔc kuɔ akar ba lɛ̈k wek ba nyic. Raan cï kan jam, ee Majöŋ Mathiaŋ. Majöŋ Deŋ Mathiaŋ. Alueel ku lueel anɔŋ kë cath piny, wek kɔɔr bï wɔ kɛ̈ɛ̈k. Ya athɔ̈ɔ̈c kenë gɔ̈k. Athɔ̈ɔ̈c aman gɔ̈k. Jɔ lueel kënë ë lueth. Athɔ̈ɔ̈c ayɔŋ gɔ̈k. Jɔ lueel kënë ë lueth. Jɔ lueel ënë man wɔk, man wɔk kɔc tɔ̈ kanitha yic Bor diocese. Wɔk aa juëc wɔ athɔ̈ɔ̈c. Wɔk aa juëc. Cïn kënë ɣɔn. Kë rou alueel ɣɔn tueŋ raan kɔn laar barlamanic, ë muɔny athɔ̈ɔ̈c ë Bulen Aliɛɛr. Ë cie muɔny athɔ̈ɔ̈c, aŋö yen ku ke cuëër ë daira Bor. Ku ka gäk ka ke kɔn ë lɔc. Aber ba bɛ̈n kë lueel na wäär ber ya bel Aliɛɛr kɔ̈ɔ̈c kenë Aliɛɛr Maŋere. Go ya jaŋ pac, go lueel ayïn Aliɛɛr Maŋere, yïn ŋoot yïn ëmɛn thukul. Aliɛɛr abel yen ka nɔŋ kë bï la luööi kɔc. Cak cɔl lɔ. Go baai bɛ̈n go abel Aliɛɛr cuɛ̈r. Ku cï Aliɛɛr Maŋere cï cuɛ̈r, lueel ayïn bï bɛ kööl dunda ba bɛ̈ɛ̈i. Nɔŋ yaŋ athɔ̈ɔ̈c thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Na ber bɛ la bɛ̈n wäär leer kɔc röör kɔc ke thär tɔŋ, bɔ̈ tɔŋ thär, aya leer nhial maŋadï. Na lɔ kɔc röör ka cï Aliɛɛr la lueel ɛn cï dhiɔp, ku ɛn cï bɛ̈ɛ̈i. Jälkï yï Kuɔl Manyaŋ ca ke cɔl lɔ. Yen ka le yï Kuɔl bɛ̈i. Ku kɔc ke tɔ̈ tɔŋ wäär Bor nɔm gɔl nɔm, aya leer nhial maŋadï. Apiɛth tɔ̈ yɔŋ athɔ̈ɔ̈c. Tɔ̈ nɔ, kë cï luɛl ke bɛ̈n, ë lueth. Ca piŋ, ku jɔl kɔc kë jɔk lɔ jamic. Ca bï bɛ laar ka juëc ke lueel. Kë cï ja bï lueel, a ja wërëŋden bï gɔ̈t ku lueel, ë, bade, wɔ kääc, ka cï bɛ̈n bei maktam ë bɛ̈ny, acan yïn ke lɔ nɔŋ bɛ̈ny. Ku na bɛ̈ny ë baai, ku cï wɛ̈ɛ̈r lueel, ë ke kë bï kɔc mat yiic. Acä kudït, eh? Acïn lueth, acïn luɔ̈ɔ̈r lueth lɔŋ tök, ku luui lɔŋ tök. Ayen ka yen akudït yɔ̈ɔ̈k gɔ̈r apology. Raan ë raan tɔ̈ kanitha nɔ. Acïn kë cä ca wuɔ̈c ke gät. Lueel malec. Go akudït go gam. Ku jɔ lueel ke kɔc wäär cä akudït ke tääu ke. A cɔk ke cɔt tɔ̈. Acan na päl kek aya, ku ka cï Anyidi ke kuany, ku ka cï Makuac ke kuany, ku ka cï Cuɛi Kï ke kuany, ku bï kɔc kɔ̈k peei, bï ke ja bɛ la tääu. Mana kë wec cï kɔc aa ca ke kɛ̈ɛ̈k. Raan cï kɔc Cuɛi Kï kuany, ë gäi Manyɔk ke. Na bï raan dɛ̈ la bɛ̈i ke raan kɔc Cuɛi Kï, kɔc Cuɛi Kï ke lɔ nɔm la, nɔm biäk. Na bï raan pei la kuany raan Anyidi, ku ka raan den kuany, ke kɔc kën lɔ nɔm liääpic. Na bï raan Makuac pei la kuany raan cie Deŋ Akïr, ke kɔc Makuac kën ke lɔ nɔm liääpic. Ee kë kɔɔr bï baai cɔl adï wët ke kɔɔr, ku ka cï Deŋ Bul kënë bade acï rɛɛc. Apiɛth yen ŋa kɔɔr bï kanitha cɔl riääk ëmën. Ma keek ë tï. Man en ke kë loi rɔt ë, aya lɛ̈k wek acan ba piŋ. Ku wok, ë kë cïn wɔ riëth wɔ ë thiëëthiin, acuk lueel yïn badi, lɔ rɔt calic na bïn kanitha la yök. Kanitha acie ɣöt, kanitha aa kɔc. Ku kɔc aa bɛ̈n bei community yic. Ëmën ayïk lueel ye kɔcku kanitha, ku kek aa kɔc wɔ cuɛ̈r. Cïn wɔ ke lɔ barlamani. Man acuk lëu buk gam, ba ke cɔl näk röt. Cïn ke ye wɛ̈ɛ̈da. So këduɔ̈n ca lueel wek kɔckuɔ, ë ba piŋ ëbɛ̈n, ë tënë tɔ̈ wac thïn. Ëmën aca piŋ wäär jam a bɛ̈ny Maluk. Ku jam ŋa? Pancol Kon. Ku Ku jam muɔny atëndä, Nhial Malɛk. Muc këdë? Okay, abɛ̈ny Maluk cie raan cuɛi kër, cï jam jamde. Bï kɔc cuɛi kër bï yɛn. Ëtök. Kɔ̈k Makuac ke rou, Nhial Malɛk ku Pancol Kuon. Ajam ë cï kur ë Deŋ Akër. Cï kɔ̈k raan tök aya tër ku raan tök ë koc. Cï kɔ̈k juɔ̈r kɔc cï bï lɔ nɔm liääpic. Kɔ̈k Anyidi, akuɔ̈c ë ŋa Anyidi kɔɔr ku bɛ̈n. Ë thiɔ̈ŋ këndë. So, acie athɔ̈ɔ̈c këde bɔ̈.